Ég held að það sem að skipti mestu máli þegar við erum að velta þessu fyrir okkur átt okkur af því að þetta eru rauninni hlutir sem eru að gerast út í heimi sem eru að hafa áhrif á okkur og ekki á okkar völdum hér. Hvað þyrfti að gerast? Þurftum við að horfa fram á meiri áttar gjaldþrótahrinu eða atvinnuleysi? Hvert þurfum við að fara? Ég vil nú helst ekki fara út í það að skilgreina það á einhvern sérstakan hátt en auðvitað eru það einhverju hlutir svona í þessa áttina sem auðvitað skipta mestu máli í því sambandi. Höfum við tíma til að svona doka við og sjá til, nú gerast hlutinni mjög hratt í þessu fjármálalífi. Við höfum ekki ástæði til að ætla það að hlutinni hérna á Íslandi gerist neitt hægar það? Nei, út af fyrir sig höfum við ekki ástæði til að ætla að hlutinni hér gerist hægar ef það eru sömu hlutinni sem eru að gerast. Ég held hins vegar að staða íslensku bankana, að hún sé talsvert önnur heldur en þessara banka sem að við erum að sjá að þeir eru mestum erfiðleikum erlendis. Okkar bankar, þeir voru nánast ekkit inn í þessum undirmálslánum, þannig að þeir eru ekki að taka á sig töp þess vegna. Þeir eru tiltölulega nýbúnir að gera mikla breytingar hjá sér, þannig að þeir eru allir með góða lausafjárstöðu. Þannig að það er ekkit fyrir séð að eitthvað slíkt gerist í bönkunum hér hjá okkur sem við höfum verið að sjá í bönkum erlendis. Þannig að ég á ekkit von af einhverjum gríðarlega hröðum breytingum hvað þeirra stöðu varðar á næstunni. Hlaut ekki að koma að því að krónan félli eins og hún hefur verið að gera í gær og í dag. Hún hefur verið alltaf hátt skráðir það ekki vegna hávaxtastefnu Seðlabankans og gríðarlegar erlendrar lántöku. Jú, þetta hefur hún verið of hátt skráðum eða það sem hefur verið talið vera svona meðal gengi krónuna til lengri tíma. En hún hefur nú svona verið að nálgast það gengi svona hægt og rólega í nokkuð tíma og ef þetta hefði verið betra að það hefði gerst áfram á þann hátt án þess að það kæmi skyndilegt fall eins og við sjáum núna. Nú vitum við að ríkissjóður stendur ágætlega, við erum ekki að miklar áhyggjur á honum en skuldsetning íslenskra heimila og fyrirtækja er eitthvað svo mesta sem gerist í vestrænum heimi, þurfum við ekki að hafa áhyggjur á því? Þarft þú ekki að hafa vakandi auga yfir því sem fjármálaráðherra? Jú, við auðvitað fylgjumst með þeim hlutum líka og við erum auðvitað að gera hluti núna sem að eiga að bæta bæði stöðu fyrirtækja og heimila með lægri sköttum og það hefur þetta á að styrkja þeirra stöðu bæði til þess að takast á við erfiðari tíma og eins í samkeppni sem að fyrirtækin eru í og í raunin er það sem að skiptir mestu máli fyrir okkur er að við höldum áfram að gera þá góðu og jákvæða hluti sem við höfum verið að gera undanfarnum árum. Það er mikið undanfarin misseri búið að tala um að færa nú fjárhagsleg völd út í atvinnulífið frá stjórnvöldum sem sagt, frá stjórnmálamönnunum, en núna er svolítið kannski eins og dæmi sig að snúast við eða hvað. Nú er erfitt í fjármálalífinu og við fjölmiðlamennirnir mætum til ykkar ráðamann og spyrum hvað ætlið þið að gera? Já, það má auðvitað setja í þetta ljós. Ég held hins vegar að þessar breytingar sem við höfum verið að gera með því að færa valdi frá stjórnmálamönnunum til viðskiptalífsins og almennings að það hafi verið jákvæðar og góðar og réttar breytingar og hafi skilað miklu. Þannig að það er ekki svo fjármála sérfræðingarnir og fjárfestarnir stóru hafi ekki kunnað að fara með valdið? Já, það er náttúrulega auðvitað ljóst að einhver staðar voru gerð mistök sem að hafa komið einhverjum í koll og síðan aðrir sem ekki koma nærri þurfa að súpa segið af. Og miklar áhættur? Já, menn töldu að þeir eru með nýjar aðferðir til þess að dreifa áhættu en það kom í ljós að það var ekki rétt og menn eru kannski þá að vanda sig betur þegar þeir útfæra hlutina upp á nýtt þegar að við förum upp aftur.